Durante di bishita di bo bario ku m'a kana den e bario aki tambe di Ponton i Hato. Aki tambe, meskos ku hopi parti di Aruba, dos tema a resoná. I e dos temanan importante ku a resoná ta uno karetera, asfalt, i tambe iluminashon den bario. Pa e parti di karetera i asfalt i klinkers pa mehorá e kalidat di bida di nos ciudadanonan. Nos tin un programa ta canando, nos ta bayendo bario pa bario, pero e cantidad di barionan na Aruba cu pa añanan largo no a haña e atencion di infrastructura manera cu nos lo desea pa nan tin, naturalmente ta hopi y nos ta pidi nos ciudadanonan pa carga pasenshi y ta un poco cu nos ainda den e parti cu ainda falta pa nos por sigura ku kada bario na Aruba tambe lo haña un infrastruktura ku nan por ta orguyoso di dje kaminda nan yunan tambe por ta pafó den un bisa den un ambiente mas sano. Si bo wak kon ta anochi awor, bo ta wak e verschil. Ora ki simbolikamente nos a sende pero ya tin un par di dia sendí, nos a wak e diferensia kaba. Ku tantu asina ku mi a puntra hende El Mar ta kuantu e lusnan ta gasta pasobra ku e ta manda asina hopi klaridat ku mi ta kere tur e kuatro kasnan kinan pareu no tin mester sende lus anochi na kas. Masha danki p'esei. I ya esei ta yuda ku si tin problema aki den bario tambe no si tin ladronisia e ta yuda pa evita ku nan ta bin kinan pasobra tin mas klaridat no. Antes mi tabatin un yard light aki dilanti pero bo mester sa yard light ta hala hopi koriente. M'a cambia na led y mi ta bisa mi señor m'a cabi cumpra un spotlight led pa mi pone pafó, pero parce cu m'a cumpr'é por nada pasobra cu esaki ta manda asina claridad cu antes mi ta cende mi luz dilanti nan, awor mi no ta cendiende paso ya mi por spara e pida e tiki coriente tambe ora no. Esakinan ta tiponan di 28 watt, anto manera bisa caba nan ta duna hopi mas claridad cu un luz normal. I nan ta skapa mas koriente. Dus e ta efisiente i e ta bon pa pa e komunidat. Dus manera awor a splika dor di e bisiña mes kinanan, e ta evitá ku sierto hende bai buska problema pasobra tin mas lus. I esei ta e plan di e e proyekto aki, pa no solamente dus baha e gastunan di koriente, pero tambe trese mas iluminacion den e barionan. E parti ku hopi ta hasi falta tambe den barionan Aruba i nos siudadanonan ta papia kontinuamente ku un anhelo grandi di dje pa haña ta iluminashon den bario i esei nos a skucha den praktikamente tur e bishitanan di bo bario ku nos a hasi den un bario kaminda ku no tin iluminashon ku e deseo grandi kasi number un riba lista ta pa trese iluminashon den bario. Nos a sinta Ku Elmar nos sinta ku Utilities i nos a yega na un akuerdo pa hasi un proyekto ku yama Lus den Bario i nos ta bayendo awor bario pa bario pa pone kasi tur siman un otro área basta grandi di Aruba ku no tabatin iluminashon ta hañando iluminashon awe den un forma simbóliko. Normalmente na mi mes ta subi na laira pero mi di awe nos ta laga un siudadano mes di e bario tambe sinti e satisfakshon di e kambio importante aki for di skuridat pa iluminashon i pa klaridat.